Welcome back to Stuck Inside Gaming's playthrough of Fate Samurai Remnant. In the last episode, we were recovering from the events of the even more prior episode by doing some more digressions. We took a job from the king himself, who indicated that he himself was so superior to the power that the strays were succumbing to, that it was absolutely ludicrous that he could ever be affected by such meager offerings. And sent us to not only check on a merchant, but also retrieve some goods. We saw what Musashi and Archer did that night. The night when all the strays went mad. And also Berserker showed up, Stray Berserker showed up to offer us an item, either as trade and thanks for the Wakizashi that we found and returned to him, or as an apology for having gone so far off the mad spectrum that he usually does, that he actually felt bad about it. Which is another key thing about this Berserker I like. Despite being crazy mad-enhanced, he still has enough sense of self to realize when he done bad. And even then, there are still more digressions for us to do. So I will save the old man's for next. I'll do Musashi's first, because like I've made mention in prior episodes, I'm still not a big fan of Femme Musashi. Corpse Alliance. Okay, let's go find out what Musashi wants. Where is she at? Here. And who are you again? Toki ni nushi sama. Nani yara hiyatoi de hataraite orarenansu to ka. Ah, hiyatoi kagyo no koto da na. Nushi sama wa asakusa kitte no yojinbou da to Miura ya dewa hyouban de gozarinsu. Takao daiyu no roukaku ka. Dewa, shishou kara nani ka kikasareta no ka? Probably. You're another quest commissioner. Okay. では、これからよろしく頼む。本にありがとうござりんす。では、お勤めなさる際は Okay, that's nice. Have I completed any quests? Reportable. Okay. I have a crap ton of commissions. Holy crap baskets. Okay. Well, time to get looting. Arigatou gozarimasu. Omigoto. Yarinashita ne. Ruby Daybreak Scabbards. Neat. Omigoto. Yarinashita ne. Arigatou gozarimasu. Yarinashita ne. Arigatou gozarimasu. Yarinashita ne. Omigoto. Okay. Mata kite okunnanshi. And what do you have? Ah. Come on. Yoku kita no. Okay, I'm assuming you just have food. Is it just a universal rule that all sabers are gluttons? Okay. So I've talked to her. Musashi is up here. Okay.
It is nice to be get. Oh, yep, there she is. Ready to talk. So, what can we do for you now? Oh, teacher of yours. なんでしょう。ちょっと買い物を手伝ってほしいのよね。おだちんは太陽から出ます。Oh my lord, it's a shopping trip episode. では買い物というのは彼女の使いということでしょうか。That must mean the beach episode's only 4 episodes away. 察しの良さは相変わらずね。話すこちらも楽ができるというものです。Depending on filler, of course. 買い出しは私の仕事なんだけど、今回ばかりは私には荷が重くって。荷が重い？吉原じゃ手に入らないものだから、品川に足を伸ばしてと言われたのだけど、品川お店たくさんあるでしょ？はい。私だけだと誘惑に耐えきれないかもしれないでしょ？Ah, because you're a berserker.And have poor self-control. Aha. そうなのですか？そうなのです。Or you're just bad at self-control in general, and being a berserker doesn't help. そういうわけで、イオリ君たちに同行をお願いしたいのです。構わぬが、どうした、セイバー？なぜ高尾は来ないのだろうかと思ってな。Because she's the number one courtesan.Why should そこまで忙しき身なのか、あるいは敵に狙われるのを危ぶんでいるのか。そうね、どちらもあるけれど、そもそも太陽っていうのはそう簡単にお店の外を出歩けるものじゃないの。買い物どころか門さえくぐれない。ふむ、俺は吉原には明るくないが、彼女たちは滅多なことでもなければ大門を通る切手さえもらえないとは聞いた。ええ、そういうこと。Because the girls themselves are the commodity. まあ、どうしてもって時にはこっそり私が連れ出してるんだけどね。そうなのか。そういうことであれば、うむ、きちんと買い物をしてこよう。師匠、太夫は何を所望なのです？吉原では手に入らないしな。いくつかあるのよね。後でリスト見せてあげるわね。リスト。ああ、品目をまとめた覚書みたいな。ごめんごめん。Yeah, you have to forget what you have to remember what era you're in. いざ品川。You're not from Chaldea anymore.Now we're in Shinagawa. そのリストとやらには何と記されているのだ。こんなところかしら。Agarwood oil, seaweed, ornate tortoiseshell comb. まず商人のところに行ってみましょう。ご案内します、師匠。I want to say the comb is actually for berserker. 助かるわ、イオリ君。それじゃあエスコートお願いね。はい。エスコート。Again, remember your eras. お客さん、何がご入り用で？キャラの油、品川のり、それから別香串。ここに置いてるかしら？お、運がいいね、お客さん。ついさっきいいキャラ油が入ったところだよ。ただ、他の2つは品切れだ。すまんが、他は当たってくんな。なら、とりあえずキャラの油だけいただくわ。お代はこれで。油で何をするのだ？ああ、そうか。それで敵陣に火を放つのか？そうそう。厄介な敵も油をまいて火を放てば。じゃなくてね。違うわよ、セイバー君。No, but you're getting into the idea at first. これはね、髪をまとめるための瓶漬け油。髪型で流行りの品なんですって。そういうものか。もしや、高尾のまとう香りは。ええ、そう。さすが五感の鋭いこと。
Well, she is a servant. Her senses have been amped. 気配には明るくありませんが、随分と根が張りますね。そりゃもう。Sometimes the commodities even need commodities, Iori. でも太夫ったら、いつも山吹ちゃんたちに使わせてあげるものだから、減りが早くってね。でところで、キャラの油はゲットね。あとの二つはどうしたものかしら。海苔なら品川の浜で作っているので、そちらで手に入るかもしれません。串についてはわかりませんが、港であれば珍しい品もあるかと。オッケー。そういうことなら港の方に行ってみましょう。こっちの品川もなかなか面白いわね。セイバー君、お先。待て、武蔵。二人とも行ってしまった。わお、これはまた切り替えがありそうな。買い物だけじゃ物足りないって思ってたところだったのよね。待っていろ。喜ぶところではありません。見えた。Or they might put up a fight if you actually fought. Yes, just slash the open air.覚悟は良いか。諦めた。力を借りる。分かった。息を合わせろ。行くぞ。おや。ジュア。どうだ。カイン切り放題。腕を磨くのにはちょうどいいわね。こちらも武蔵に負けてはおられんな。行くぞ。より。I almost want to say this tune reminds me of the Chocobo theme. Anything here?はい、命が惜しけりゃ早くよこすもんよこしやがれ。勘弁してください。白昼堂々カツアゲとはまた。 And they're about to have no bones. イオリ君、セイバー君、ここは任せて。ならず者の相手なら慣れています。 Don't kill them.No, on second thought, kill them. Nanda, onna. Oi, omaera, yatsumai! Oh, what, afraid to hit a girl?
そうね、全員まとめてかかってきなさい。よくもこんな感じ。きっちりお返ししてやるよ。一刀両断、力の差に気づかぬとは。なんと壊れた連中だろう。ここで決める。はい、一刀両断。Please. Tag team. Next. Data はね、鳴らす者の親玉。それとは別口でしょ。怪異です。冗談冗談。ナム天満大自在天神。Sorry to interrupt the cutscene, everybody. この一刀こそ我が空洞、我が生涯、イサラ大戦勝。 Doesn't even sound like what you're saying. 俺が連中を率いていたわけではないのか。怪異が人の群れを滑るなど、私の頃には別段珍しくもなかったぞ。セイバー君、結構すごい時代の子なのね。Ah, yes, the ancient, I want to say Eastern curse. May you live in interesting times. こっちが好きでやったことだもの、気にしないで。それより、別行の櫛を買いに来たんだけど。櫛？それなら、とっておきのがありますぜ。助けてもらった礼だ。もおお、いいわね、これ。花の模様がとってもキュートだわ。キュート？よくわかりませんが、ずいぶんとまた可愛らしい模様だ。この櫛はね、太夫が使うわけじゃないの。太夫からカムロの子への贈り物だそうよ。いつもよく働いてくれるお礼にってね。Okay. Well, there goes my theory. よし、あと一つだな。そうね、さっさと済ませましょう。キリ。よしよし。ほら、怖くないぞ。Okay, that was fun. That was kind of cute. I didn't even know Miyamoto would react to, or I should say Musashi would react. お侍さん、品川の海苔はいかが？おいしゅうございますよ。We'll take your entire stock. 確かにおいしそうね。それいただくわ。ありがとうございます。また買いにいらしてくださいませ。ほうほう、これもまた随分と値が張るのだな。よりには到底手の届かない品だ。道理で日頃目にしないわけだな。I'll have you know the last time I checked my purse, it was at 60,000 yen. Okay. 縁起物だからな。普段口にするものではないぞ。まあまあ、そのうち食べさせてあげるわ。太夫特製の海苔巻きおむすび。握り飯に海苔ですか。これがもう素朴で優しい味わいで、塩むすびに海苔の風味が合うったらもう、とにかく最高に美味しいのです。確かにまあ海苔はお高いんだけど、あれカムロの子たちも私も大好きなのよね。ほうほう、それはいずれ私も。And she now has a new dream. さて、これで全てか。太夫自身の買い物というより、ほとんどカムロたちのためのものでしたね。他の子たちを気にかけて、自分のことなんて二の次なんだから。まったく。太夫らしいわ。私と出会った時だってそう、旗本からカムロをかばって切られそうになっててね。
貴重な人物ですね。太夫はそういえば何らかの術者には見えませんが。Well, she's not. そうね。それでも正真正銘のマスターのはずよ。とはいえ私も正式な召喚を経たわけじゃなし。そこはイオリ君たちも同じだと思うけど。まあ、会うべくして会ったのかな。とは感じたかしら。One fateful night, you might say? カメラごときがわしの邪魔をしよって。ブレー打ちだ。どうか、命ばかりは。やめておくれ。そこをどけたゆう。お前を切るつもりはないぞ。毒門か。この子はやらせないよ。これはこれだよいな。今宵はナマスを魚に飲むとするか。なんだ貴様。そうね、機嫌の悪い不動明王かしら。明王だと。泣け女、貴様も切り捨ててくれる。下道旗本、切り捨てごめん。 And she says it with such a smile. 流れ流れていずこの江戸か。慣れた霊気と違えども、腰の二刀は変わりなし。不動明王になり変わり、新面武蔵が成敗立てまつった。Yeah, Echigo isn't here. 笑いながら誰かの尊いものを踏みにじる。そういうのが一番嫌いなのです。あんたは。サーヴァントバーサーカー、推薦いたしました。新名を、新面武蔵の神藤原の春信。武蔵ちゃんでいいわ。あなたが私を呼んだ人。もうちっとまともな偽名はなかったのかい。亡くなった御仁、しかも男の名なんてさ。He was history to boot. けど、ありがとう。助かったよ。偽名じゃねえんだけどな。Recent history at that. ここの武蔵も男武蔵か。ま、yes. 何はともあれ。You're the weird one. ひとまずはサーヴァントらしく。あなたの願いを聞かせてくれるかしら。なんて思い出話はさておき、今日はありがとう。はい、これは太夫からのお駄賃ね。それじゃあまた今度。ありがとうございます。武蔵と高尾は仲がいいのだな。使い走りをして嫌な顔一つない。I just can't get that out of my head that that's the Chocobo theme, but different. もしも私がイオリから使い走りを頼まれたとしたら、いや、買い物なら自分でするよ。あるいはセイバーと二人で出る。ふむ、そうか。セイバーにお使いを頼むと目についたものを買えるだけ買ってきそうだ。ああ、そうだな。それはそうだ。Not even trying to hide it. 否定しないんだな。Thank you. I'm not the only one. よいぞ。Run Berserk. Under the control of the enemy's entity's powerful mage craft that only affected rogues, he was hurried off to the south where he confronted Yuri at the port. And that's that. I didn't even realize there'd be a cutscene.
待たせちまったね。辛抱してくれよ。いい薬が手に入ったんだ。すぐ良くなるさ。大丈夫、きっと効くよ。エーゲスとはままならぬ術者ならざる女に霊樹を与えるとは。己が役目は分かっていような。ただ私の指示に従え。願い叶えたくば。いい旦那に見受けされて、外の世を見るんだろ。なら飲みな。元気になって夢を叶えなよ。医者を呼ぶことさえできない。こんな苦害があっていいもんか。みんなを助けるんだ、この義を使って。けどそのために土御門様にすがって、武蔵ちゃんの力を頼んで、何かから解き放たれても別の何かに縛られちまう。武蔵ちゃんだって流れ者だ。そういつまでもここに留まってもらうわけには。Well, okay then. ムサシちゃんの買い出しに付き合ってくれたんだって。ささやかだけど、これは私からのお礼さ。三浦屋特製のおむすびだよ。あんた食べたかったんだろ。 Ain't got anything to say to that. You were the one who wanted to eat them so damn desperately. Didn't you? Didn't you? 二人とも、この前はどうも。おかげで太夫も喜んでくれたわ。三浦屋特製のおむすび。Okay, so now it's back to getting out of here and checking on what the old man had to say. しん、珍しいな、見回りか。げ、いおりさん、なんだってこんな時に。You just wanted to look at the hot girls. なあ、いや、なんでもないぜ。あんたの言う通り、俺は見回り中でね。悪いが、あんたと話してる暇はないんだ。そんじゃ、またな。あのお方、主様のお知り合いでおりんすか。実は
いつも眺め回してキサさんすよ。 Nope, never seen him before. ぬし様の、okay. また来ておくんな。Now let's go see what Old Man Lee wanted to talk about. Kisama, Tamanawa de Mamieta, Hagure! Yaruki no Yoda. He's still mad.Not what I wanted, but I'll take it. Definitely different. Come back! Mate, Fukaoi, I also.
まず間違いなく奴もまた操られたはぐれだとすれば、他のはぐれと連携を取っているやもだろう。言われずともわかる。奴が向かったのは北、上のあたりだ。もはやここに用はない。急ぐぞ、より。On to Ueno! I must set the shadow free! I think that's all of them. That looks like all of it. I think I got a little bit of time to start this one. かの若旦那によればだ。操られていないはぐれが小石川にいるという話だったな。サーヴァントの気配はあるぞ。しかし、姿はない。There's only one more. There's only one more servant we haven't seen. 今日を走っているやもしれない。油断は禁物だ。わかっている。And she is definitely here. いまだ正気であればどうする？話をしてみるまでだ。味方になってくれるかはともかく。そこ行くお兄さんたち、こんな町外れに何の用だ。 And there she is. おやおや、そう怯えないでくれるかな。取って食べようというわけじゃないんだから。セイバー、あれは。はあはあ。セイバー。なんと見事な音響だ。ああそうだ。すごいな。彼女は人間ではない、サーヴァントだ。この小石川に陣取るはぐれだろう。私でなければ見逃しているぞ。それほどまでに見事な音響だ。術の類か。まあ魔術は使っているけどね。あまり怖い顔で見ないでおくれよ。まあ言ったな。艦隊のごちそうも用意していたんだが。Don't eat it. No, you walking stomach. Don't eat it. 例えばそう。私の作る麦がゆなんて、一口食べれば立ちどころに傷が塞がり、老人だろうと若さを取り戻す。No. 何より美味しい。No. ほう。君たちのような戦士にはぴったりの品だと思うんだけれどな。How many more people are you going to curse, sirs? 一口食べてみないかい？セイバー、ダメだぞ。君、私を何だと思っているんだ。A walking bottomless pit. What else? そっか。そうだよね。少々、強硬な手を使わせてもらおうかな。お食べ。ああ、いおり。ああ、なんてうまそうなかゆだ。早く、早く口の中に入れてくれ。いおり、気を確かに持つのだ。うんうん、素直でよ。Because they couldn't force becoming a pig in any other way。私の休憩音の味は。豚になってしまうほど美味しかったろ。イオリが豚になった。 Yes, we are now a piggy. ほら、可愛い姿になったじゃないか。渡さないよ。彼はもう私のピグレットだからね。ブヒ。イ
鳥の面影があるのがこう真に迫った感があるな。おひおお、よしよし。What did I do to you? 困ったな。このままでは英月の義もままならないし、カヤのことも泣かせてしまうぞ。さ、何もかも諦めて一人でとぼとぼ帰るがいいさ。せい、どうせ君たちもこの領域を荒らしに来たんだろう。ん？それは誤解だ。少なくともそのイオリは協力者を求めて来たんだ。人の縄張りにずかずか踏み入ってきてよく言うな、悪感め。この感じなんだろう、どこか懐かしいような。君もしかして神か。え？しかしヤマトの神ではないようだ。その天下の装いはもしや南蛮とやらの神霊か。へー、勘がいいんだ。それともどこかの神々にゆかりある身かな。お、聞く耳があるかな。なるほどね。そういえば霊脈が乱れたのは感じていたよ。 I felt a disturbance in the mana flow. それにしても各地のはぐれが操られてるね。って操られてる？それ結構な大事だし無関係でもないな。ご本、うん、もちろん本当ならの話だけど。疑うなら術をかけてもいいぞ。いや、魔術なんか使わなくたってわかるさ。君は嘘をつきそうにないしね。あのオデュッセウスによく似た目をしてる。いつの時代のどこにでもいるんだから。つまり私の嫌いなタイプだ。でその誰かに感謝だな。それじゃイオリを戻してくれるか。いいともさ。でもちょっと念入りに豚にしたからね。今から教える薬草を取ってくるんだ。出ないと彼は元に戻らない。まあ災難、いや急な試練だと思ってくれたまえ。勇者ならば簡単に乗り越えるだろうけど、さあ君たちはどうかな。ふむふむ、面白い。ではより行くぞ。今の君ならきっとすぐ見つけられる。ブヒ、少し不安だ。いや、今から君たちには薬草毛利を探してもらうよ。この薬草見た目は普通の草と変わりないのだけど、匂いが少しばかり特殊でね。ほらピグレット、これが毛利だ。同じ匂いの草を4株探しておいで。ブヒ、待て、より、あのハグレ、おそらくキャスター。今は急ぎモーリューを探し出さねば。より、君の鼻を信じるぞ。I can't even run in this form. There's one. Maybe. Buhi. Mazu wa hito kabu. Dewa tsugi da. Buhi. Noboritai no ka? Yoshi.ブヒ、ブヒ、ブヒ、ポーピギ、バヒ、バヒ。よしよし、より、次はもう少し加減するから。Is he still conscious as Yori? The way I heard our noble phantasm works, it even turns the mind of the victim into a pig.
下がっていろ、ヨリ。ブヒー、刮目せよ、行くぞ。はっ、もしやこのカイドも薬草の匂いに惹かれて現れたのか？ I doubt it. I think they'd be more attracted by the sense of mana being projected everywhere from the spell Cersei cast. であれば気をつけて進まねば。ブヒ。よっ。Yeah, hold back. Sure. もう、またか。取って食われるなよ、ヨリ。ブヒ。刮目せよ。行くぞ。そういえばあのハグレ、イオリをピグレットと呼んでいたっけ。愛らしい響きだな、ピグレット。ブヒ。よしよし、よーしよし。まったく、怒る様もういではないか。Smack her in the face with your massive snout. Buhi, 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 buhi.よし、これで最後か。ブヒー。ああ、すべて君の手柄だ。偉いぞ、ヨリ。ブヒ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 。どうした、ヨリ。そんなに慌てずとも。いっ、貴様らは。絶技起動。我が前に立ちはだかるすべて。死に伏せよ。I don't have time to tell you. 発揮、怒涛。うむ。後腐れなしだ。ではあのハグレの元へ戻るとしよう。ブヒー。三つ、四つ。少し待っているといい。すぐに薬を作るよ。うん、これでいい。体に妙なところはないかい？ああ、そうだな。むしろ調子が良すぎるのが怖いくらいだ。そうだろう、そうだろう。当然さ、何しろこの私の作った霊薬だからね。君たちこそよく試練を乗り越えた。やっぱり私の見込んだ通りだったよ。Yeah, yeah, sure you do.
よく言う。うるさいな、豚の丸焼きにするぞ。さて、試練を乗り越えた英雄には力を貸してあげなければならないね。 Your face still looks really red. 今回はあくまで傍観者に徹するつもりだったけれど、何事も適度に楽しむのが大事だというからね。大魔女キルケイの力を頼りにしてくれよ。キルケイ？それが貴殿の神明か？知らないって顔だね。まあ無理もないか。地中海から遠く離れた極東に私が呼ばれるなんて、そもそもおかしな話だ。触媒どころか土地や人とのゆかりもない英霊を霊脈を要石にしてポンと召喚したってことだろ。ずいぶんとまあ魔力を費やしたものだ。到底効率的とは言えないね。 Well, everything about this ritual says inefficient. 英月の儀とはそれほど奇妙な儀式なのか。そりゃそうさ、無駄が多いし元にした儀式とも大きく違う。なんだろう、随分と荒い未来史をしたのかな。理論をきちんと構築しないまま使用の形だけを模倣した出来損ないだ。出来損ない、願望機として多少の力はあるようだけど、とかく無駄が多い、美しくない、整ってない。ま、私にはさして関係はないけどね。所詮ははぐれだもの。さてこれからはよろしく頼むよ、ピグレット。せいぜい私を楽しませておくれ。 I feel like I'm dealing with a female Gilgamesh. だそうだ、ピグレット。 So if Gil started calling him Piglet, would you like him more? その呼び方はやめてくれ。こう、寒気がする。俺はイオリ、宮本イオリだ。よろしく頼む、キルケ。セイバーだ。よろしく、キャスター。元井キルケ。Your bond with Circe has grown stronger. They can now join you in battle. She can now join you in battle. Probably made it as a generic message for every servant, but still. 随分と大掛かりな陣を敷いたものだ。その割に術式は至極単純。魔力さえ溜まりきれば種を唱える必要さえない。英月が本来持つ力を行使するだけでよい。なるほど、たやすいな。しかしよくもまあ、あの断片的な記録からそこまで編み上げたもの、編纂の美麗さよりもその執念に感服するよ。我らが執念を侮らぬことだ、キャスター。とはいえそう誇れるものでもないだろうよ。大元と比べて英月の義には欠陥が多すぎる。器が願望機としての役割を果たすには英霊の魂を捧げねばならない。それも同じだ。だが願いを叶えるのに15基分もの魂は無用。月を満たす最後の一基、それさえ捧げてしまえば十分に叶えられようが、もっとも世界を救うには至らん。せいぜいがこの国で奇跡を起こす程度だが。では何故はぐれが召喚される？あれは義の信仰を辞退させるだけの存在だろう。白壁の美化というものよ。召喚は防げぬ。ならばむしろ大いに利用すべき存在だ。英月には召喚された英霊どもの霊気に干渉、支配する権限を仕込んである。先日はぐれたちを操った術式か。全てのサーバントを操れるものでもないと見えるが、現に僕には全く効果がなかった。マスターを持つ他のサーバントたちにも。 Let me guess, it just needs a slight modification. 案ずる必要はない。見ておれ、百聞は一見にしかずと言うであろう。僕の名を知った上でそれを言うとは、
大胆不敵もいいところだぞ、土見稼働。まあいい、さっさと始めろ。記録の隅にでも書き留めておいてやる。 Ouch. I suppose that's supposed to be an honor, but that just comes across as an insult. これにて幕引きよ。貴様、下がれ爺さん。Damn, your eyes got even bigger. 貴様、意識を奪われ。レロ、私から離れろ、イオリ。何をほうけておるか。奴の言う通り。一旦引いて体勢を整えよ。ダメだ、セイバーをあのままには。いつかのハグレラと同様であろう。こうなればことの花ぞ届かんぞ。いや、マスターとサーバントは心がつながっているはずだ。じいさん、俺をセイバーの心へ届けられるか。その手があるか。やってできなくはないが、子孫じれば己が魂と肉体がたちまち死ぬぞ、イオリ。ここで子孫じるものか。まったくお前は機関棒じゃな。あい、わかった、行け。Well, that was easy.ここは術は成功したのか。今は進むほかない。It's probably not a good place to leave it, but I will leave it there. So thank you everybody so much for watching. Got a lot of progress done, even with the two digressions we did. Kind of disappointed in old man Lee's, but gotta free him somehow. Feel free to leave a like and a comment, maybe even subscribe. Hope you're enjoying the video game and the commentary, and maybe some of the story too. If not, some of the characters. But as always, if we're stuck inside, we might as well try to free someone's mind from corruption. I'll see you next time.